Хуссар Ирыстоны абон мысынц, Зары фӕндагыл гуырдзиаг экстремисттӕ 1990 дыккӕгӕм азы кӕй амардтой, уыцы ӕнӕаххос цӕрджыты нӕмттӕ. Ӕбуалгъ цауыл рацыд 30 азы. Ацы трагеди сси ирон адӕмы геноциды ирд ӕмӕ тугӕрхӕм ӕвдисӕн. Ӕвирхъау фыдракӕнд ӕрцыд дыууынӕм майы, йӕ цӕрӕнбынатӕй чи сыстад ӕмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ мӕлӕтӕй аирвӕзынмӕ чи алыгъд, уыдоныл. Сӕхи бахъахъхъӕнынӕн хуыздӕр цардагур сӕ фӕндаг акодтой фӕсвӕд рӕтты, фӕлӕ сӕ размӕ бабадтысты Хуссар Ирыстоны гуырдзиаг хъӕутӕй иу Чъехы чи рбынӕттон, уыцы фыдгӕнджытӕ. Ӕнаххос адӕм, сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ, зӕрӕдтӕ. Чъребайы бӕргӕ сӕ сӕр бафснайдтой, фӕлӕ сӕ сӕ адзал Зары фӕндагыл ӕрӕййӕфта. Гуырдзиаг экстремисттӕ комкоммӕ кӕй фехстой, уыдонӕй бацарӕфтыд сты 36 адӕймаджы. Хъӕды тар йӕхи бафӕсвӕд кӕныныл чи бацархайдта, уыдонӕй дӕр дӕсгӕйттӕй фӕцӕфтӕ сты. Кӕй амардтой, уыдонӕй ӕппӕтӕй кӕстӕрыл цыдис ӕрмӕстдӕр 11 азы, ӕппӕтӕй хистӕрыл та 76. Цӕмӕй сӕ ном адӕмы хсӕнӕй ма байсыса, уый тыххӕй ӕбуалгъ цауы бынаты 2007 азы байгом кодтой номарӕн цыртдзӕвӕн. Уым та ацы аз дӕр арӕзт ӕрцыдысты мысӕн мадзӕлттӕ, трагедийы амӕттӕгты ӕрымысыдысты ӕгас Хуссар Ирыстоны дӕр. 30 азы рацыдис мӕ хъӕдгом не гас кӕны. Ахӕм хъӕдгӕмттӕ Ирыстоны бирӕ ис. Фӕлӕ бар нӕй мӕ сӕ ферох кӕнӕм. Алкӕмӕн дӕр бузныг. Абон дӕр мӕнӕ ам кӕй стӕм, абон дӕр нӕ иумиаг рыст кӕй нӕ рох кӕнӕм. Мӕнӕ боныгъӕд дӕр ӕвдисы, абон уӕззаудӕр кӕй у, фӕлӕ уӕддӕр адӕм лӕууынц кӕрӕдзи ныфсӕй, кӕрӕдзийы фарсмӕ.